Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттемре СССР спорт мастерӗн Раҫҫей Федерацийӗн физкультурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Чӑваш Республикин физкультура тата спорт министрӗ пулнӑ Вячеслав Краснов ячӗпе хӑвӑрт утакансен республикӑри ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ку турнира вунтӑххӑрмӗш хут йӗркеленӗ. Унччен вӑл Вячеслав Краснов парнисемшӗн пулнӑ, юлашки виҫӗ ҫул вара ӑна асӑнса. Тупӑшу кашни ҫула ҫамрӑк спортсменсене тата сумлӑ атлетсене пуҫтарать. Хальхинче те пухӑннисене тӗнче тата Европа чемпионӗсем Олимп вӑййисене хутшӑннисем тата призерӗсем Алина Иванова, Владимир Андреев, Олимпиада Иванова, тӗнче кубокӗн ҫӗнтерӳҫи Александра Деверинская саламларӗҫ, мастер-класс кӑтартрӗҫ. Старта пурӗ республикӑри виҫ ытла ҫамрӑк тухрӗ. Вӗсем пӗр тата виҫӗ ҫухрӑмлӑ дистанцисенче тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑммӑн тата ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Командӑсенчен канашсем чи вӑйлисем пулчӗҫ. Хӑйсен ушкӑнӗсенче пӗрремӗш вырӑн Вӑтапуҫ тата Шелтем шкулӗсенче вӗренекенсем йышӑнчӗҫ. Ҫак ӑмӑртӑва чӑваш спортсменӗсем яланах килме хатӗр. Хам та ӗнтӗ пӗрмай ҫавӑнта килсе тӑрап. Мӗн тесен ҫак ӑмӑртӑва яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ пире. Парнесем те сумлӑ, медальсем, дипломсем параҫҫӗ яланах. Утакансен результачӗсем те йӗркеллӗ лайӑх пулса пыраҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ ҫавӑнта ӑмӑртакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав мана питӗ савӑнтарать. Старта ялхи пекех ял ҫыннисем те тухрӗҫ. Ку ушкӑнра палӑрнисене вара дипломпа медальсӗр пуҫне пӗр михӗ тырӑ парса хавхалантарчӗҫ.